Nā, kei te whakahokia te tūpāpaku o te toihau o te Kaunihera Māori o te Rōpū Reipa, arā, o Rudy Taylor, ki tōna ūkaipō ki Te Tai Tokerau i tēnei wā nei. I wehe te whānau Taylor i Tāmaki i te ata nei kia haere rātou ki te marae o Mātaitauā i Utakura, tata ana ki Hokianga whakapau karakia. Anei rā a Irena Smith. Ko Mātai Taua te marae e whakaāhuru nei tōna uri whakahirahira me tōna whānau. Te pāpā a Rudy Taylor he kaumātua rongonui. E pērā ana ki a Rudy. A Rudy he, he hautupua, hautupua ā-tinana, hautupua ā-wairua, hautupua ā-tangata. E pērā ana ki tana pāpā i roto i wana heke, i a ia e hāereere haere ana i, te, i roto i te Tai Tokerau, i te whai pānga ia ki ngā kokonga katoa, engari ko te ūpai, ōkai, ūkaipō kei Utakura, ki roto o Horeke, ērā o ngā takiwa, ā, nā reira ka hakahoki atu ia ki te kōpū o te whenua i waenganui i ngā pirau o ōna mātua tūpuna. He tangata a Rudy Taylor i puku mahi mō tona hapū, otirā te reo me te mana o ngā hapū o Ngāpuhi. Māua ko Rudy he heamana tokorua mō te kotahitanga. Tā mātou kaupapa he whakatumatuma ki te kāwanatanga me Tūhoronuku. Kia ngahoro rānō a Tūhoronuku ka, ka tika ki a māua ko Rudy. Nā reira, i roto i tēnā haerenga, i te tautoko a māua ko Rudy, māua tahi, I te nuinga o te wā, engari i te kaha māua ki te totohe ki a māua anō. Ahakoa anō, i tau te rangimārie, ina puta atu a māua ko Rudy ki mua i te aroaro o te iwi, kia kotahi te titiro, te kōrero, te kanohi. I roto i ngā rā nei, ka kōrerotia ōna pukenga katoa. Ā, i te mutunga, kia, kia tatū ngā kerēme o Ngāpuhi kia anga whakamua i runga anō i te rangatiratanga, ā, ehara ko te rangatiratanga ā-kāwana noa iho, engari rangatiratanga ā-pūtea, rangatiratanga aha noa. Hei āpōpō ka tae mai ngā māngai o te kāhui Māori o te Pāti Reipa, otirā ngā mema Pāremata whānui ki te tuku i ā rātou poroporoākī. Irina Smith, Te Karere.